Истина, истина има само, што гол с концентратка е рано. Браво бе, Сале, бе. Хайде, Сале! Браво! Тако е, бре. Пъти ме за мето. Айде, бати. Боксер ли си унеси? Не, Боломерути, айде унеси. А че ги тоса? Не, але тук това надо да рекледе на малко... Добре? А, о, че е така. Кво се, кво се обија? Кво се курче обија? А видно, тешка очи надо изеде напо. И те удари еднош. Хайде, Сале! Браво, Сале! Браво, бе, Сале, бе! Браво, Сале! Само напред, ей! Удри гол, бе. Лепати. Хайде, Сале! Ради, ради, ради! По собаку! Браво! Хайде! Браво, Сале! Удри го! Ай, лепо, Сале! Тако е, бе, доцо, бе! Кто е то, бе?